Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bee tentu moo mu i too niŋ kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimila fanaŋ ka a fo ali ye ko ali abaraka baake Ala la moyi kuu ɲiimaa la. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Manneh, ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi kitimi jaaju bulu koteke a be diyaamu kaŋ Bakso Jaiteh la kuwo la, a ko a ye ko, ite Bakso Jaiteh, i ka kuwolu dedaa, i ka a laa n too kaŋ, ka n niŋ moolu fayi ɲoo kaŋ, aniŋ fanaŋ ka faniyaa laa n kaŋ. A ko a ye Bakso, m be kuwolu koleyaalendi le i bulu baake ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Ate kitimi jaaju kontinita a be saataroo ke kaŋ, a ko Bakso a ɲoŋ wuloo, wuliyaa fo dammaa le mu a la dookuwo ti, NPP. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko wo le mu faniyaa la karoo ti, i ye ate samba wo le to, ate le ka kuwolu dedaa muŋ mu faniyaa ti. Ka a dedaa, ka a jiibee a be moolu hakkiloolu domo la ɲaamiŋ na, walla kuwolu munnu ye a loŋ ko i ye wolu plan, faniyaa fo, i ka ate samba wo maafaŋolu la muŋ be a tinna a si wuliyaa fo, muŋ be a tinna a be moolu hakkiloolu domo la, ate kitimi jaaju ye a saata. Bari a ye yitandiroo ke Bakso Jaiteh la ko i ye moolu neenee muŋ mu fooɲinkoolu ti. I muruta koteke ko i be i neenee la, i te soŋ na wo la baawo i ye a miira ko nte futa la 2026. Anduŋ i ye muŋ bee fo 2021 a bee be moolu hakkiloo kono le, ate kitimi jaaju a ye wo yitandi. Kitim a ye yitandiroo ke ko, naafikoo, Bakso Jaiteh aniŋ Fabakary Tombong Jatta, niŋ i ka i ɲini Gambia, i te moo soto la muŋ ye a loŋ ko a be tambi la i ti. Baawo itelu be kuwo kunto muŋ maŋ ke i kuŋo nafaa ti, i te feŋ doo soto la muŋ ye a loŋ ko i be a fo la moolu ye, i dammaa kunkoloo aniŋ fanaŋ muŋ be i dammaalu nafaa la, wo kamma la, ka bankoo diŋolu i la ɲantoo, aniŋ i la ɲaatotaa, aniŋ i la kayiroo, aniŋ bankoo faŋo la kayiroo, ka a bee taa, ka a ke habaan mansuura. A ko wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, ate kitimi jaaju be saataroo ke kaŋ, ali be wo moyi la kibaaroo kono. M be naa ŋa duŋ kiŋ kibaaroo kono ka fanundiroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko kitim a ye wo le fo APRC, Fabakary Tombong Jatta ye, surtout Bakso Jaiteh, ali be wo bee moyi la kibaaroo kono le. M be naa ŋa duŋ wo to ka fanundiroo ke, niŋ m bota wo to n si jiibeeroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko a ye wo le fo, tentoo niŋ jayiroo be ali ye, alitelu munnu ka lamoyi. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Manneh, ali abaraka baake Ala la moyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu. Ka ali muumee kontoŋ, ka ali muumee tentu, ka ali jayi. Moo wo moo a too, a niŋ a kontondimaa, a niŋ a taradulaa to. Yoo, ka naa bii koteke toujours rek, waati niŋ waati, fo ŋa ɲoo so hakkiloo la. Bari m bi naa n na brother le kaŋ de, n na best friend, n na brother fanaŋ ne meŋ keta Bakso Jaiteh. Ŋa a miira Bakso Jaiteh mistake le ye a muta, bari i ye a loŋ niŋ seetaanoo ye hakkiloo taa, i ka bula seetaani fanaŋ ne kono. Ŋa a miira it's a mistake pour a ye nte maa, it's too early. Bari fanaŋ, m maŋ a blame, because niŋ i ko niŋ baa dewonta a ka kendiroo le ke. Bakso ɲolu be dewondiŋ ne. Bari ŋa a miira ko a mistake ta jaŋ ne, ka funti naŋ, a ko a ka nte le attack ɲiŋ bill kuwo la i ye meŋ duŋ naŋ, comme ça, président la munafaŋo, ex-président la munafaŋo, président kotolu la munafaŋo, niŋ i jiita présidentyaa la, i la munafaŋo. Kabiriŋ nte diyaamuta a kuwo la, ate funta naŋ rek, a ko a ka nte le attack. Bari wo mu mistake le ti. A be pare fanaŋ ŋa meŋ fo rek, niŋ baa dewonta, a ka kendiroo le ke. Bari ɲiŋ audio, m be a complicate la a bulu le. Because ali ye a je le, a ka n na audio taa ka a play, n na kumakaŋo a buka a futandi. A ka dulaa doo le kuntu pour ka faniyaa dadaa ka a laa n kaŋ. I ye a loŋ, a ko Yaya Tamba maŋ londi soto. Bari Yaya Tamba ŋa a loŋ ko a ye political science le ke. Wo londoo be a bulu le. Bari Bakso fanaŋ faniyaa, a ye PhD le soto wo to. Wo kay, wo ŋa a miira hani niŋ i ye a duŋ, niŋ i taata regional to, i ye marksolu ɲini Gambiyanoolu bulu, i be a mark la, he's a professional liar. Wo fanaŋ a ye PhD soto wo to le, faniyaa. Wo fanaŋ londoo be a bulu le, londi lukariŋo le be a bulu faniyaa la karoo la, Bakso Jaiteh. Yoo, bari, yoo, i ko, niŋ i ye a loŋ ko niŋ i bi naa faniyaa fo la jaŋ a be batandi la, i ka a kumaasi juuna le. Wo le ye a tinna Bakso Jaiteh wulita le ka nte attack juuna. Bari wo mu mistake baa le ti. Niŋ a be level 1 foloo, n maŋ futa level 2 foloo de, wo maŋ naa foloo. Plan A wo mu ɲiŋ ne ti. Bari plan B, i niŋ meŋ bi naa, m maŋ wo loŋ. Bari m be i batu kaŋ ne. Bayiri nte ŋa a fo le ko, ɲiŋ former president la ɲiŋ biloo ɲiŋ, A maŋ ke Yaya Jammeh la interest ye meŋ naati naŋ parliament kono. Bari alhamdulillahi rabbil alamin, nte fele, n sawoo loota bakisoo ma, ŋa meŋ fo a naata ke tooɲaa ti. Minister of Justice Dawda Jallow naata a ye n na kumoolu tooɲaayandi. Ŋa miira wo le la i la kee bakisoo a be deyiriŋ. Yoo, bari i ye a loŋ fanaŋ yaa foolaa buka malu. Yoo. Bari niŋ i ye a je bakisoo ɲolu funtita naŋ kabiriŋ saayiŋ, i ko niŋ i lafita ka taa deemoo la jaari. Anduŋ niŋ wuloo le bi taa deemoo la, i ka wuloo kuluu juuna le de. So 2026, wo le ye bakisoo ɲolu confuse ndi i be daameŋ, wo le ye a tinna bakisoo ye a commencé kabiriŋ saayiŋ. Because ate lem PhD le be a bulu, ate le si faniyaa dadaa, ate le si faniyaa fonoo, ate le si faniyaa dadaa ka a laa moolu kaŋ, ate le si faniyaa dadaa ka moolu neenee. Wo le ye a tinna ate tambita ɲaato. Yoo, bari it's a mistake. Kante maa. Ŋa miira ate ɲanta a loŋ, ate maŋ ɲaŋ na ɲina la. Hani itolu la amulu ɲaa si jikita meŋ na. Niŋ i ye a je itolu ye amulu je, nte le ŋa amulu press fo a loota. Janniŋ itolu be amulu je la, nte le ŋa a tinna itolu ye amulu je. Wo evidence wo be n bulu, n ko amulu faŋo le fo. A ko Kitim le ye n press. Kitim le ye n forcé puru ŋa loo. Ate maŋ paree ka loo. Wo audio be n bulu le. Amulu faŋo ye a fo daameŋ. Woto bakisoo, ŋa miira mistake wo le ye i maa. Ŋa miira be fanaŋ i ɲinata nte la. Nte ŋa meŋ bee fo atolu la kuwo to, hani kuma kiliŋ ti jee meŋ mu mistake ti, kuma kiliŋ ti jee meŋ mu faniyaa ti. 4 years, n niŋ atolu be ɲoo la. Or 3 years something. Muna ŋa feŋ ne fo meŋ ye a loŋ ko n boyita le. N ko, tooɲaa foolaa niŋ faniyaa foolaa buka kele. Hani niŋ i keleta, faniyaa foolaa ye a win, i si a loŋ ko wo mu short period le ti. Because faniyaa siimaa le, a mooloo le diyaata, bari siimaa te a kuwo kono. Wo le ye a tinna ali buka taa daa. Bari 2026 karte fayoo meŋ ka naa, wo ye ali dawundi le baake, ali dawunta, ali be daameŋ, ali be dawundiŋ ne. Bari n bi naa wo le to, n na audiolu meŋ bi naa. Bari ŋa meŋ fo i ye wo le mu ɲiŋ ti, n be ɲiŋ diyaamoo complicate la baake le. Ka nte rek, ka n na audio play, puru ka naa foto ka kumoo laa a kaŋ, ka faniyaa laa a kaŋ, n be a koleyandi la i bulu le. Bakisoo. I ko ite politikoo le faham, m maŋ a loŋ i ye a loŋ mintoo le. Bari ŋa meŋ fo i ye wo lem. Yoo, fo ali ye funti naŋ, because ali ye a loŋ ne ko moo te ali bulu. So, puru ka 2026 target, Bakisoo Jaiteh, ali te feŋ ne ke noo la jaŋ. I ye a loŋ moo, i nene ye meŋ neenee. Still now, i ka a miira le ko niŋ i muruta wo yaa, i be wo neenee noo la le. Wo le ye a tinna i lafita ka muru naŋ back to No to Alliance aniŋ Fooɲi. Saayiŋ i ye meŋ ke nuŋ i succeedta, ali ye meŋ ke nuŋ i succeedta, i lafita muru naŋ wo le to puru ka Fooɲinkoolu neenee, ka No to Alliance neenee. Wo le ye a tinna i ye a dati juuna, wo le ye a tinna i ye nte fanaŋ attack juuna. Because nte naatoo le ye a bira jaŋ. So, wo le ye a tinna, bari wo mu mistake le ti. Mistake le keta i bulu. Bari comme ça ŋa meŋ fo rek, niŋ baadiŋo nte a kindiroo le ke. Bari wo lem, niŋ faniyaa be koleyaa la i bulu, i ka a dati juuna le. Wo le ye a tinna i ye a dati juuna. Puru i ko i be muru la naŋ, i ko i be Fooɲinkoolu le neenee la, aniŋ No to Alliance. Bakisoo Jaiteh, fo atolu ɲinata le kabiriŋ atolu bi taa Barrow yaa wo time kono, ite ye meŋ fo Fooɲinkoolu ma, ite ye meŋ fo No to Alliance ma. Waatoo ite maŋ mind, ite ɲinata le ko 2026 ka naa le. Bari bii, i hakiloo ɲinata 2021 de. Bii, i hakiloo be 2026. Ali be daameŋ, ali be dawundiŋ ne. Because moo te ali bulu. Ali be meŋ soto la, hani niŋ Barrow continueta, ali be meŋ soto la nuŋ Barrow bulu, ali te wo soto la. Because Barrow, a ye a loŋ ne ko moo te ali bulu. I ye a moyi le. Niŋ i ye a je Barrow ye ali tentendi teŋ ne faŋ, a ye ali muta teŋ, faniyaa le ye ali sindi jee. Haa. Faniyaa le bi jee. Maybe Barrow maŋ wo le suutee baake. Bari ko moo te ali bulu, ŋa a miira wo a sobita le hani a maŋ a loŋ. Jaŋ ne mu problemoo ti. Bari niŋ i ye a je ali ye a dati juuna, I maŋ a je, i ɲinata 2021, i ye meŋ fo Fooɲinkoolu la. Wo tumoo, kabiriŋ ali be taa Barrow yaa Bakso, wo tumoo i maŋ Fooɲinkoolu fo moo kende le. Wo tumoo, Fooɲinkoolu i maŋ wolu faale. Aduŋ Fooɲinkoolu be problemoo meŋ kono, military occupation o kono, i nene maŋ diyaamu a kuwo la. I maŋ a je, atolu maŋ interest feŋ wo feŋ na, atolu only selfish interest. Atolu wo doroŋ. Atolu la kuŋo ali ka wo dammaa le miira. Because niŋ ite mu moo doo le ti bii, ite te loo la ka kuma fo. I be maloo la le faŋ ka kuma fo Fooɲinkoolu ma. Ite, niŋ moo ko i ko Fooɲi faŋ, i ɲanta wuli la le i ye bori. Bari bii i maŋ a je, bii i be daa diyandi la, i be neŋo diyandi la Fooɲinkoolu kaŋ, i ko i ka North Alliance le maamandi, i maŋ a je, i luŋolu waati waati i be audio bondi la against Yaya Tamba, aniŋ a la executive o. Hey, Bakso Jaiteh. Ite ko, ite be soolariŋ Fooɲinkoolu la, i be soolariŋ North Alliance la. I ka Yaya Tamba maa, aniŋ a la executive o. I ye a miira wo be wati la le baŋ? Wo le ye a tinna n ko i ko, i ye a loŋ niŋ seetaanoo ye moo la hakiloo taa, i ka bula seetaani fanaŋ ne kono. Bari, comme ça ŋa meŋ fo rek, faniyaa fo, niŋ a be koleyaa la i bulu, niŋ a be koleyaa la i bulu, i ka a dati juuna le. Bari niŋ a te koleyaa la i bulu, i ka i batu le fo last minute, ali ye wo le ke fanaŋ, kabiriŋ ali be taa Barrow yaa. I ye a loŋ ali ka faniyaa le dadaa, ali faniyaa le ke dadaa last minute, ali ye a dii APRC-nkoolu la. Last minute le ali naata, ali taata Barrow yaa. Ali ka ɲinnu kumandi breakaway. Ite ka mennu kumandi breakaway, wo le mu North Alliance. Muŋ na i la haaju le be wo to baŋ? Moo te ite bulu, moo te atolu bulu. I maŋ a je, gala fenkoo ali ye wo le organise teŋ. Rally ali buka haaɲi ka wo organise. Wo tumoo every 3 months, ali be rally kumandi la. Bari bii every 5 months faŋ ali buka rally kumandi noo. Muŋ tuma la ali faamata rally la? Atolu meŋ ye a loŋ ko ali dalita rally la. Ali la daliŋ feŋo le. Bari moolu te ali bulu, ali be mali la le. Bari gala wo niŋ ali ye wo organise rek, yoo, problème te a la wo, moo doolu be naa jee le, ali be moolu invite la, ali la invitees be naa jee le. Wo niŋ rally te ke la kiliŋ ti de, niŋ rally loŋ wolu te naa jee. Bari gala niŋ i ye moo invite jee, most of the time moolu ka naa le. Wo le ye a tinna ali ye ɲiŋ taa naŋ, ali ye a ke gala dinner ti. I maŋ a je. Wo le ye a tinna ali be loo la jaŋ ne, ali be a fo la ko haa, moolu naata. Yes, moolu be naa le ko. Invite, ali ye moolu le invite. Yoo. Niŋ i ye a je n ko ali ye ko, niŋ i ye a je Bakso ɲolu funtita le saayiŋ. A kumaasita ka nte attack. A ye nte loŋ ne de. Haa, itolu la ɲiŋ faniyaa dadaa, i ka meŋ dadaa. Nte ka jaboo niŋ kuloo le bondi ɲoo kono, ŋa a laa a ye ko jaŋ ne mu faniyaa ti, jaŋ ne mu neeneeroo ti. A ye nte loŋ ne, bari mistake o le fanaŋ ye a muta ka naa. Because bii a keta ɲaa wo ɲaa ɲaama. Nte ŋa meŋ fo, meŋ bee tambita, Ala naata m maakoyi, a bee keta tooɲaa ti ali la karoo la. Woto fanaŋ bii niŋ n diyaamuta, ka nte soosoo a te easy la de. Bakso, wo le ye a tinna ite maŋ ɲaŋ na ka a commencer nte yaa. Hani? Wo mu mistake le ti. Yoo, niŋ n ye a je n ko ali ye ko Bakso Jaiteh 2020, i ɲinata 2021 i ye meŋ fo North Alliance aniŋ Fooɲinkoolu ma. Bari bii i lafita le koteke ka muru naŋ ko ŋa meŋ fo rek. Niŋ neeneeroo, niŋ i ye neeneeroo ke daameŋ, i ka a fo le ko, i ka yaakaaroo soto ɲiŋ taata jee m be neenee la le koteke. So neeneeri fulanjaŋo, ali be wo le plan kaŋ. Wo le ye a tinna ali lafita ka ɲiŋ biloo use, ka a fo ko ɲiŋ mu Yaya Jammeh la interest le ti. Atolu nene ye Yaya Jammeh la interest jumaa le kele, puru Yaya Jammeh la interest soto? Even interest kiliŋ, meŋ ye a loŋ ko wo mu Yaya Jammeh la interest le ti. Bakso Jaiteh, ali maŋ lawyer taa noo Yaya Jammeh la bagaasoo la kuwo to. Kabiriŋ atolu ye ɲiŋ party muta, kabiriŋ party karafata atolu ma, ali nene maŋ lawyer taa ka Yaya Jammeh la ɲiŋ bagaasoolu challenge. Because Commission of Inquiry, moolu bee ye a loŋ ne i maŋ right soto puru ka Yaya Jammeh la bagaasoo waafi. Bakso Jaiteh, Yaya Jammeh la naa, n te jee fo la. Yaya Jammeh la business o aniŋ feŋo doolu hani kiliŋ maŋ tu jee. Feŋolu bee ye a bee le taa, anduŋ wo maŋ ke right ti. Commission of Inquiry maŋ right soto puru ka feŋolu waafi. Bari ali nene maŋ a kuwo challenge court kono, ali maŋ lawyer taa ka a kuwo challenge. Ɲiŋ bagaasoo be jaŋ ne, a maŋ tara Equatorial Guinea. Ye Senegal militaryolu fele, ye Fooɲi occupied, ali nene maŋ sii ka a kuwo discuss, ali ye Barrow je a kuwo la. Senegal militaryolu fele, i be Yaya Jammeh la korodaalu kono. Fooɲi, state o kono, jumaa le taa mu, ŋa a miira Yaya Jammeh le taa mu. Ali nene maŋ taa Barrow yaa ka a kuwo kacaa. Fo Fooɲi dipiteolu, bari hani bii, Barrow maŋ i jaabi feŋ na, n maŋ feŋ moyi. Fooɲi dipiteolu le taata Barrow yaa ka a kuwo yitandi Barrow la. Bari hani bii kuma maŋ fo wo to. Muŋ ne ye a tinna atolu maŋ wo ke? Niŋ atolu ko, atolu ka Yaya Jammeh la interest le soto, kele pour a la interest, a ye feŋ soto, a ye munafaŋ doo soto. Tus. Bakso Jaiteh, ali nene maŋ wuli ka taa Barrow ye ko, i ye ninsoolu bee meŋ waafi, feŋolu bee meŋ waafi, tractorolu bee, tractor kiliŋ bo la Yaya Jammeh la family. Aniŋ ninsi, hani ninsi tuuraa fula. Pour i ye a ke seneraŋo ti, i ye a ke baluuraŋo ti. Pour i la senoo si sooneyaa, ali nene maŋ wo ke. Yaya Jammeh la gaadinoo fanaŋ, gaadinoo bi jee le, meŋ ye a loŋ ko yiroolu bee le bi jee. Bakso Jaiteh, niŋ n saata tooɲaa tooɲaa, niŋ ali ŋa ɲiŋ bee meŋ fo, niŋ ali maŋ wo noo, bari gaadinoo, ali si wo topatoo nuŋ, wo jamaanoo kono, niŋ i ye i miira, niŋ rally keta, atolu ka kodoo meŋ soto, niŋ tiisaatoo niŋ bayoolu waafita, ali ka kodoo meŋ soto. Ŋa a miira hani kodoo faŋo la koota, ali si wo spend, niŋ ali ye wo spend ɲiŋ gaadinoo to, Bakso Jaiteh, tombi bii, ɲiŋ gaadinoo moolu be a fo la ko alhamdulillah, tiɲaaroo meŋ ye gaadinoo soto teŋ, a te a soto la noo. Bari ali fele, so saayiŋ, atolu mu Yaya Jammeh la mu interest le kele. Atolu ye Yaya Jammeh maakoyi mintoo le, niŋ a maŋ ke ka a la party suuɲaa ka taa ka a waafi Barrow ma. So, ite be loo la bii. So, ŋa ɲiŋ bee meŋ konte, kabiriŋ Foɲinkoolu dunta problemoo kono, wo masiiboo kono, meŋ ye a loŋ ko Sénégal militaire, meŋ ye a loŋ ko i be bona Dawda ka Foɲi occupy, Foɲi diŋolu ka bori pour que i niyo kanta. Bakso Jaiteh, tooroo meŋ dunta, meŋ taata border kono kabiriŋ Barrow taata. Waati wo waati, ntolu la moolu ka bori, ntolu la moolu ka i la naafuloolu fili jee, ka i la ninsoolu niŋ beeyaŋolu fili jee le, ka bori ka taa dulaalu to. Hani i buka haaɲi ka taa i la kunkoo to, ka senoo ke a ɲaama. Bakso Jaiteh, atolu be mintoo, ali nene maŋ taa ka funti, ka taa ka diyaamu Barrow ye. So, saayiŋ, ali maŋ Foɲinkoolu hati, ali maŋ Yaya Jammeh hati, ali maŋ Foɲinkoolu la interest je, ali maŋ Yaya Jammeh la interest je. Bari bii, koteke i muruta naŋ koteke because of i lafita ka Foɲinkoolu neenee, ka North Alliance neenee, wala na ye a start juuna 2026, ali be dewundiŋ ne. Anduŋ m be ali la dewuŋo fo la, muŋ ne ye a tinna ali dewunta 2026. So ite ye a miira ko Foɲinkoolu wolu ɲanta soŋ na ite ma le koteke for the second time. Because i nene succeedta, ali nene succeedta ka i neenee. Saayiŋ koteke ali ɲanta muru la jee le. He, Bakso, wo buka ke noo ko. Wo buka ke noo. Niŋ ite ye a loŋ Foɲinkoolu be kamfaariŋ i kamma ɲaameŋ, hani niŋ moo ye Foɲi too faŋ fo, a ɲanta wuli la le ka taa. Suuti faŋo daa ye a fo. Bari i faŋo be a fo kay ko, kitiŋ maŋ lafi joolaalu la, ite le lafita joolaalu la ka tambi nte ti. Ye, Bakso, je, nte bota Foɲi, nte mu Foɲi diŋo le ti. Ite ka bo naŋ Banubu ka taa ka nte tara Foɲi. So, ite niŋ nte, i ko charity begins at home. Jumaa le ye a kafuɲoomaa tooɲee? Muŋ ne ye a tinna ite buka i la politikoo ke Badibu? Niŋ n saata ite mu Badibu diŋ kendoo le ti. But nte mu Foɲi diŋ kendoo le ti, because ite le bota naŋ Badibu ka naa Foɲi ka i la politikoo ke, anduŋ ite maŋ ke Foɲinka ti. But nte mu Foɲinka ti. Ŋa Foɲi le loŋ. N wuluuta Foɲi le. N bota Foɲi le. N kuluuta Foɲi le. Nte maŋ kuluu daa wo daa. Je, bari ite ye bo naŋ Badibu. Wo quartier meŋ be Foɲi, wo le fanaŋ be Badibu. Moolu meŋ be Foɲi, wo le fanaŋ be Badibu. Fo dii Badibu bee be Barrow le support kaŋ. Muŋ ne ye a tinna i buka taa ka politikoo ke jee? Woto hani wo dammaa dammaa nte kaatita le. Bari ite le ka naa ka nte tara yaa. Nte ŋa yaa ɲiiɲandi le. Foɲi ɲiiɲaata le. Foɲi beteyaata le. Ŋa a miira wo le ye ite samba le. Ite la interest be Foɲi. Muŋ ne ye a tinna ite la interest maŋ tara Badibu? Ite bota daameŋ. Woto ite maŋ ke Badibu diŋ kaatiriŋ ti. Because nte kaatita le, wo le ye a tinna i maŋ a je nte ka n na politikoo ke Foɲi. Because Foɲi ye n loŋ ne, n bota Foɲi le, nte mu Foɲi diŋo le ti. N ka a yitandi Foɲi la ko nte mu jaŋ diŋo le ti. Niŋ kuu wo kuu naata n ka Foɲi defend. Bari ite hani ka Badibu too fo, wo mu problemoo ti. I ka tooɲi dammaa le fandi, ite maŋ ke Foɲinka ti. Woto i ye n tooɲee le. Bari niŋ n saata ite kaatita ko nte kaatita ɲaameŋ. Charity begins at home. Janniŋ ite be Foɲi fo la, i ɲanta Badibu le fo la. Bari Badibu too faŋo faŋo, wo haraamuta i daa kono le. Woto ite maŋ ke Badibu diŋ kaatiriŋ ti. Niŋ i kaatita, wallahi Badibunkoolu be i too fo la. Niŋ i kaatita, i be i ɲaa loo la Badibu la. Bari ite maŋ ɲaŋ na ke la sadaa ti. I ye i la bankoo bee bula jee. North Bank bee bula jee. I ka taa Foɲi. Anduŋ Badibu fanaŋ, a maŋ ke Badibu bee be Barrow support kaŋ, no. Muŋ ne ye a tinna i maŋ taa jee? Moolu meŋ ka karitoo fayi Badibu, wo moolu kiliŋolu, moolu le ka karitoo, Foɲi fanaŋ moolu le ka karitoo fayi. Fo ite maŋ soolaa karitoo la? Woto, Bakso, I ɲanta i miira la jaŋ ne. Yoo, niŋ i ye a je n ko Bakso ɲolu be dewundiŋ ne 2026. Bakso Jayta ɲolu, niŋ i ye i la kuwo korosi, niŋ i ye a je Bakso saayiŋ a funtita naŋ, a be diyaamu la, a be diyaamu la ko fenkoo, jooboo. A dewunta le, saayiŋ le a ka muru, a lafita ka North Alliance niŋ Fooɲi buloo siti la. Bakso Jayte, you will fail here. I la plan A, wo landi kara la, wo kay wo boyita le foloo. Niŋ i be diyaamu la, niŋ i kamfaata, taa kamfaa Dawda Jallow ma. Bari Dawda Jallow ye tooɲaa le fo. Atolu, because atolu maŋ lafi tooɲaa la. Atolu ka baluu faniyaa la. Wo le ye a tinna i be kamfaariŋ Dawda Jallow ma, Justice Minister. Bari Dawda Jallow maŋ feŋ fo de. Meŋ be laariŋ, meŋ be keriŋ, Dawda ye wo le fo. Bari atolu lafita ka wo biloo le taa nuŋ, ka wo taa, ka wo Fooɲinkoolu nene, ka North Alliance nene. Bakso Jayte, i maŋ a je. Dawda Jallow le ye ali tiɲaa. Bari Dawda Jallow, ŋa wo le fo de, fo tooɲaa loota daa wo daa, faniyaa ka dibeŋ ne. Dawda be looriŋ a la tooɲaa kaŋ. A ye tooɲaa le fanaŋ fo. I maŋ a je Fabakary kamfaata, bii niŋ ali ye laa, ali la ɲiŋ plan A wo failta le, niŋ ali ye laa a buka sii noo. Bakso Jayte, saayiŋ n ka naa to the main point. 2026, niŋ i ye ali la kuwolu korosi, i ka sobi le ko, ɲinnu de, i sobita le ko Barrow, a si ke noo Barrow ye loo, walla Barrow te loo la. 50-50 ali ye wo le soto. Jaŋ, ɲiŋ audio important ne jaŋ. 50-50 ali ye wo le soto. Fo Barrow be loo la le, fo Barrow te loo la. Bari niŋ moo ye nte ɲininkaa, n si a predict noo, n be wo la de, n si a predict noo ŋa a fo ko atolu 70% or 60% ali ye a miira le ko Barrow te loo la. So, niŋ i ye a je ite ye combat ke, i lafita ka fitinoo dundi North Alliance, i lafita ka Fooɲinkoolu nene koteke, fo saayiŋ bii le Fooɲinkoolu te keta teeri ti. Bari ɲiŋ sanji tambilaa i maŋ ke teeri ti de. Because you have to do that. You have to make a comeback. Because puru ali la 2026, ali be dewundiŋ ne. Saayiŋ, niŋ Barrow maŋ loo, meŋ be loo la NPP tooyaa la, jaŋ be ali batandi la le baake. Bakso, ŋa ali loŋ ne. Wo le ye a tinna n be funti la naŋ n be ali challenge la le. Wo le ye a tinna n be funti la naŋ n be ali ɲaato kuntu la le. I ye a loŋ ŋa a fo i ye ne. I maŋ politikoo loŋ, i maŋ a faham. Atolu ye faniyaa le loŋ. Ali maŋ politikoo loŋ. Yoo, bari ka faniyaa dadaa de, i ye a loŋ noo le. Yoo, because ali maŋ a loŋ, n si a fo noo 60% or 65%, meŋ be ali kono maybe Barrow te loo la. So, saayiŋ ali be muŋ ne ke kaŋ, saayiŋ ali be muŋ ne plan kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti saayiŋ, what can we do? N te moolu soto noo la Doi. N te moolu soto noo la Mama Kandeh bulu. N te moolu soto noo la UDP bulu. N te moolu soto noo la parti doolu to. Bari n si moolu soto noo North Alliance, bayiri ŋa wolu le loŋ. Ŋa muru wolu kaŋ. Comme ça n dalita ka meŋ ke, ka faniyaa dadaa puru ŋa i convince, puru ŋa i nene, batu ŋa faniyaa kiliŋo use baŋ, ŋa a juubee. So, ite la funtoo ɲiŋ, waati waati i be funti la, i be North Alliance, i be a fo la ko Fooɲinkoolu ali naa i kafu, be pari niŋ i pareeta i taa Yaya Tambaɲolu attack. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko try chance le mu ɲiŋ ti. I be wo le la. Puru i dalita ka meŋ ke, i ye a miira ko i be succeed la jee la. Because ali maŋ a loŋ fo Barrow be loo la le. So, niŋ Barrow maŋ naa loo, moo meŋ be tonboŋ na, ali maŋ a loŋ, bari niŋ ali ye moolu soto, moo North Alliance ye loo ali kooma. Ali ye North Alliance soto bii, bayiri parti te North Alliance bulu. Ali si capitalize wolu to. Be pare ali ye wolu le fanaŋ loŋ. Niŋ ali ye wolu soto, ali be ɲiŋ ne taa la, ali ye a ke Barrow la silafandoo ti, ka a yitandi Barrow la ko, niŋ i ye kaari londi, ntolu fele, nte niŋ North Alliance saayiŋ reconcile ta le, n be kuu kiliŋo le kono, moolu sotota le. I ye a loŋ niŋ ali niŋ moo North Alliance kafuta le, at least kafoo ɲiŋ warata le. Saayiŋ, Barrow ka wo le ɲini. Barrow, niŋ i ye kaari londi, meŋ be ali feeboo la de. Niŋ i ye kaari londi i la NPP kono, niŋ i taata congrès, i ye moo recognize jee, ntolu be bo la wo kaari ɲiŋ ne nooma. Bari atolu be lafi la le ka wo moo choose Barrow ye. Bari wo ye a tara ali ye North Alliance soto. Because niŋ ali maŋ North Alliance soto, a be complicate la ali bulu le. Because Barrow ye a je le ko moo te ali bulu. NPP ye a je le ko moo te ali bulu. But the only thing saayiŋ ali si meŋ ke noo, wo le mu ɲiŋ ti ka North Alliance taa, ka ali kafundi ali faŋ ma, puru ali si i waafi ko ali ye i waafi nuŋ ɲaameŋ, Ali si Barrow push ka a fo i ye ko no to alliance fele, ntolu bee be kuu kiliŋo kono. Niŋ i ye kaari tomboŋ, waraŋ i ye kaari maakoyi ate loo la, nte be bo la la wo, ntolu be bo la la wo nooma. Maybe Sidi Njai lem, ali ye wo le loŋ. Ali wo le mu ali la moo ti, wo le ye ali samba Barrow yaa. Maybe wo, or maybe somebody. M maŋ a loŋ, m maŋ a fo ko Sidi Njai be loo la le de, m maŋ wo fo de. Bari foloo foloo n si a predict noo ka a fo ko ali ye wo le soto foloo. Aniŋ meŋ be laa la Sidi, meŋ be jee, jumaa le be Barrow yaa, meŋ ye a loŋ ko atolu niŋ atolu be kuu kiliŋ. M maŋ a maarii loŋ, bari n si a fo noo, Sidi Njai, ali ye wo loŋ ne, atolu niŋ Sidi Njai le be kuu kiliŋ, Sidi Njai le ye atolu samba Barrow yaa, i ye a loŋ Sidi Njai ye wo fo le. Yoo, i ye a loŋ Sidi Njai wo, sorry, Barrow ye wo fo le ko Sidi Njai le ye atolu samba, Fabakary samba ate yaa. So, ali ye Sidi Njai le soto. Niŋ si a tara Sidi Njai be lafi la ka loo. M maŋ a fo ko Sidi Njai be loo la le de. A ye seneyaa. M maŋ wo fo de. So saayiŋ, ali be wo le ɲini kaŋ pour que No to Alliance ye kafu ali ma, ali si No to Alliance waafi. So candidate o meŋ ye a loŋ ko atolu lafita wo ye tara jee pour atolu ye continue ali la selfish interest, ali lafita meŋ na pour ali ye wo soto, niŋ si a tara Barrow te loo la, m be wo la de. Bari niŋ ali ye No to Alliance soto, Barrow si a fo noo, ok, saayiŋ, a fele Bakso Jaiteh ɲolu, Fabakary ɲolu fele ye No to Alliance soto. Moolu siyaata le ko. Bari n na NPP wo be jee le, niŋ wolu niŋ NPP kafuta, haa, m be karte jamaa soto la le. A si ke noo ŋa win. So saayiŋ m be muŋ ne ke la, batu Bakso Jaiteh ɲolu lafita moo meŋ na, nte fanaŋ ŋa wo maarii maakoyi pour wo ye NPP lead. Ali be ɲiŋ ne ɲini kaŋ. Bari meŋ be mutariŋ NPP fanaŋ bulu, i ye a loŋ ali te wo loŋ na. Bari ɲiŋ ne si ke atolu la preparation o ti. Nte ŋa ɲiŋ ne predict. Bakso Jaiteh, i be n tara la jaŋ. Wo le ye a tinna ali ye a kumaasi juuna. Yaa, saayiŋ i ɲinata 2021 i ye meŋ bee fo moolu ma. Saayiŋ 2026 le ye jaahali. Because ali la baluwo, a ka taa ɲaameŋ, ali be dewundiŋ ne. Wo le ye a tinna n ko niŋ baa dewunta a ka kendiroo le ke. Ali be dewundiŋ ne baake ɲiŋ 2026. Because ali maŋ a loŋ fo Barrow be loo la, fo Barrow te loo la. Anduŋ fanaŋ niŋ Barrow loota, so saayiŋ Barrow ye atolu la moolu je le. I ye a moyi le, ali buka ali faŋo kumandi noo, ali buka meeting baa kumandi noo. So Barrow maŋ tara jikiriŋ atolu la kariteolu la, because karte te ali bulu. Yaa, bayiri faniyaa luŋo, i ko maloo le ka a janjaŋ. So ali be wo le to bii. So i ye a je le, ŋa ɲiŋ meŋ predicteŋ, Bakso Jaiteh, ɲiŋ ne be ali to. So niŋ Barrow fanaŋ loota, i ye a loŋ niŋ kafoo warata, niŋ i ko n ka naa rally le ke, kafoo la waroo fanaŋ, i ka kodi jamaa fanaŋ soto wo le to. Niŋ i lafita fanaŋ ka budgetoo dadaa fo i ye kodoo siyandi. Bari niŋ kafoo dooyaata, i te kodi jamaa fanaŋ soto la. I maŋ jari ka budget baa ke. So, atolu ɲanta ka meŋ soto Barrow fanaŋ bulu, niŋ sata, niŋ Barrow tambita, a be talaa la le. A te ke la ko niŋ ali niŋ No to Alliance jointa. A te ke la ko atolu la wo tumoo. Because wo tumoo ali ye Barrow nene, ali ye a 419 le. I ye a moyi le. Saayiŋ, niŋ ali ko ntolu bi taa too la, ntolu bi taa campaign la, Barrow be kodoo meŋ dii la a la, a be naafuloo meŋ dii la a la, niŋ sata Barrow be loo la, it's going to be according to atolu la kafoo. Bari atolu la kafoo maŋ wara. So you don't need big money. Ite maŋ need kodi jamaa la. So duŋ, atolu duŋ ka need kodi jamaa la. Because ali ka wo le ke nuŋ Yaya Jammeh la. Hani niŋ ali bi taa moo 50 kafoo, ali si a fo Yaya Jammeh ko moo 2000 kafoo, n ka taa wo le waliŋ, i ye budgetoo dadaa, ali dalita wo le la. N ko atolu bee ali la koridaa loo wo le la. Atolu bee ali ka mayonnaise niŋ bota niŋ fenkoo ɲiŋ kombi fo soto wo le to. Ali ka Yaya Jammeh over budget le la. Aniŋ maanoo, ali buka maani saŋ. I ye a loŋ ali dalita wo le la. Barrow maŋ ali loŋ. Yoo, so, ɲiŋ ne mu ali la kodoo fanaŋ be dooyaa la, because atolu kodi te ali bulu. Barrow le ka a dii ali la. So, ali la kafoo maŋ wara. Barrow be a dii la ali la according to ali la kafoo. So, ali te a ke noo la, ali te a use noo la, comme so 2021 ali ye Barrow use ɲaameŋ. Next time, ali te Barrow use noo la wo la 2026, hani niŋ si a tara Barrow le be loo la. So, i ye a je, so ɲiŋ kuu fuloolu, wo le be ali kunna bii. Wo le ye a tinna ali dewunta, wo le ye a tinna ali be kamfaariŋ Dawda Jallow kaŋ, because the first faniyaa meŋ naata Dawda Jallow ye wo tiɲaa le. Bari aniŋ meŋ be naa, ali te a baayi la de. Hani de, ali la baluu dulaa le mu jee ti de, Bakso Jaiteh. Ali te faniyaa, ali te a baayi la de. Ali niŋ plan doo le ka naa. Bari i la mistake o be i be a ke kaŋ daameŋ, wo le mu ka Yaya Tamba attack. Fooɲi le mu base ti, APRC la base ti. I ye wo loŋ ne. Fo Fooɲi maŋ tara Yaya Tamba kooma baŋ, aniŋ Yaya Jammeh? Yes. So, ite la Yaya Tamba maa, ite be i faŋ ne tiɲaa kaŋ. Wo le ye a tinna n ko i ko, niŋ ite ko londoo be i bulu politikoo la karoo la, m maŋ a loŋ. Bari waati doo bi jee le, i ye a loŋ faniyaa ko ate le ka muru noo i kaŋ ka i, ate kiliŋo le ka, niŋ i ka faniyaa fo baake, ate kiliŋo ka muru noo i kaŋ ka i tiɲaa. Ite be kidoo le taa kaŋ, i be i faŋ buŋ kaŋ. So this is back, so ɲiŋ ne mu ali la plan ti, ali ye a dati juuna le. 2026, ali be wo le la, ali be daameŋ, ali be confusing, ali be daameŋ, ali be frustrating. I maŋ a je ali la moolu saayiŋ, i maŋ a je. Bari ali la moolu ka mistake le soto. Itolu ka Noto Alliance attack. Inna lillahi. Atolu ka Fooɲinkoolu le kamfandi koteke. I maŋ a je. Bari because of pressure meŋ be laariŋ a kaŋ, aniŋ hamewo meŋ be ali bulu 2026, ali be moolu, you have to. Ali te feŋ ke noo la. I ye a je le, anduŋ ite fanaŋ be wo le commencé kaŋ. Bari Bakso, i si a loŋ ko niŋ ite diyaamuta bii, Fooɲinkoolu la tanoo bee, pour ite faŋo ye diyaamu, i ye i la audio moyi. Bari ŋa jee fo i ye, pour jee ko i ma. I ye a miira hani Amadou Ɲaasi ɲolu ka lafi le ka ite faŋo la audio moyi baŋ? Fo crédit ko faŋo ka sooneyaa le baŋ, m maŋ a loŋ. I maŋ a je, ali ye Amadou Ɲaasi ɲolu nene. N na brother meŋ ye a loŋ ko ŋa a respect le, ŋa a press a dunta kayiroo kono. A ye kidoo taa a la kayiroo buŋ, Amadou Ɲaasi ye wo le ke. I maŋ a je bii, atolu maŋ a mananku noo. Ali maŋ feŋ ke ɲinnu la. Ɲinnu be siiriŋ Fooɲi, i be bataariŋ. Ali ye i nene, i fele, i maŋ taa noo ɲaato, i maŋ muru noo kooma. I niŋ Fooɲinkoolu te, i niŋ atolu te. Atolu fele, ali taata, ali be ali munafaŋ kaŋ. Maybe fanaŋ ali ka faliŋo dii Amadou la, m maŋ a loŋ. A si ke noo, m maŋ a fo ko ali ka faliŋo dii a la de. Hani de, bari a si ke noo. A si ke noo, a te ke noo la fanaŋ, m maŋ a loŋ. I'm just predicting, allegedly. Allegedly. So, Bakso, ɲiŋ ne mu, wo le ye a tinna ko ɲiŋ audio m be a complicate la i bulu, ka nte record, ka n na audio play, a be complicate la i bulu. I maŋ a je, i ye n na audio play le. Bari n ka daameŋ to fo Yaya la Bagaso, i buka jee play de. N ka daameŋ to fo Fooɲi military occupation meŋ be Fooɲi, i buka jee play de. Atolu la taa Barrow, Yaya Jammeh la naa, niŋ ŋa wo fo, ali buka jee play, i buka jee play de. Bakso Jaiteh. Wo le ye a tinna n ko i ko you are a professional liar. I ye a loŋ, i ye PhD soto wo to le. Bari, Bakso, a ti taa, Fooɲinkoolu be kamfaariŋ ɲaameŋ, niŋ i ye wo loŋ. Go back, i la kumakaŋolu kabiriŋ ali bi taa. Kabiriŋ ali bi taa, ali ye kumoolu bee le fo. Ka ɲina ko 2026 ka naa. Bakso, now road to 2026. Bakso, a be koleyaa la ali bulu le. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko m balafaata atolu ma le. Pour atolu ye succeed 2026, Bakso Jaiteh, wo mu 50-50 le ti. So Barrow, either Barrow loota, either Barrow maŋ loo, ali be dewundiŋ ne. Bari Barrow be meŋ londi la, waraŋ meŋ be loo la, niŋ Barrow maŋ loo, Bakso Jaiteh, fo maarii be ali favour la le. That's the problem here. So wo le ye a tinna ali lafita ka Noto Alliance ke bootoo kono, ali ye bootoo ɲiŋ siti, ali ye a samba, ali ye a dii Barrow la, i ka a fo ko carte nangamoolu fele. Saayiŋ, ɲinnu fele. Ntolu lafita meŋ na, i ye wo londi, ntolu ŋa naa. Bayiri NPP wo be laariŋ jee le. So ali be ɲiŋ ne plan kaŋ. Wo le ye a tinna i taata ka muru back again. Saayiŋ i maŋ a je, i ye i faŋ ke ko ite ye Fooɲinkoolu kanu. I ye meŋ fo nuŋ ɲinata le. Bakso Jaiteh, niŋ i ye a loŋ Fooɲinkoolu ye ite koo dii ɲaameŋ, niŋ Faa Bakari faŋo wo la, a te soŋ na ite faŋo ye kali diyaamu. A be moo doo le use la, wo ka diyaamu. Bari ite wo nte. Yoo, bari Fooɲi dipiteolu fanaŋ, i ye a loŋ, itolu ye kuu ke jaŋ, bravo. Ali maŋ Bakso, Fooɲi dipiteolu maŋ chance dii Bakso ɲolu la de. Bakso ɲolu la ɲiŋ kafoo. Niŋ Fooɲinkoolu, Fooɲi dipiteolu funtita nuŋ, i maŋ maabee ɲiŋ biloo la pass dulaa to. He, tombi Bakso be audiolu meŋ funtindi la against ɲiŋ dipiteolu ko ali maŋ lafi Yaya Jammeh la, ŋa ɲiŋ ne fo ali ye, ŋa ɲiŋ Fooɲinkoolu, n ko ali ye a je le, ɲinnu maŋ lafi Yaya Jammeh la, i ye i la moo doolu use, i la kafundiŋo meŋ be Noto Alliance. Bakso Jaiteh, tombi bii, moolu te siinoo la i bulu, moolu te laa la i bulu, moolu te tiɲaa la i bulu. Bari i maŋ a je, Fooɲi dipiteolu loota, i taata jee fo biloo paasita. Bari taa i ɲininkaa ko, fo Fooɲi dipiteolu ye ɲiŋ biloo ɲiŋ, i ye a fayi le baŋ? I ye a loŋ biloo, a niŋ feŋ ne naata, a niŋ clause le naata. Taa i ye ɲininkaaroo ke a ye seneyaa ma. Nte te jee seneyandi la. Bari taa i ye ɲininkaaroo ke miŋ keta jee. Bari thank God, Fooɲi dipiteolu maŋ funti. Niŋ i funtita nuŋ, tombi i ye plus le dii itolu la, tombi itolu ye i faŋ waafi atolu ma le. Tombi ali la faniyaa dadaa, ali ye meŋ parendi, tombi bii Fooɲi dipiteolu, tombi bii i te laa la, i te siinoo la. Ali be kuma fo la nuŋ ɲinnu ma. Because niŋ i ye wo ke nuŋ, tombi ali be wo le use la nuŋ, ka a fo ko n ko ali ye i je le. I maŋ soŋ ka maabee biloo la, meŋ mu Yaya Jammeh la biloo ti. A si ke noo faŋ Dawda Jallow te diyaamu la nuŋ. A si ke noo Dawda Jallow te ɲininkaaroo soto la nuŋ. I ye a moyi le, because i maŋ a je Almaami intervene ta le. Tombi niŋ Almaami maŋ tara nuŋ jee, tombi a te intervene la nuŋ. Bari i maŋ a je, Ala naata fo ɲiŋ depitewolu maakoyi. Wo le ye a tinna faniyaa niŋ tooɲaa buka kele noo. Wo lem, Bakso Jateh, i maŋ a je, fo ɲiŋ depitewolu, i maŋ a je, i maabeeta. Bari fo i ye kartoo dii puru ɲiŋ presidential benefit, wo jee, m be wolu la, m maŋ a fo closeolu mennu bi jee de, taa i ye ɲininkaaroo ke, a ye koyi i ma. Fo ɲiŋ depitewolu ye a fo a ye le, yes, taa i ye ɲininkaaroo ke Bakso Jateh. Aniŋ muŋ tuma le fenke diyaamuta. Fo a diyaamuta before biloo be pass la, fo a diyaamuta after biloo pass ta. Wo fanaŋ ɲininkaaroo ke baŋ. Bari niŋ fo ɲiŋ depitewolu funtita nuŋ, he, Bakso. Tombi bii, ali be ali la wo moolu mennu bi jee, ali be wolu le use la nuŋ against ɲiŋ depitewolu. Haa, ŋa a fo ali ye, ɲinnu maŋ lafiyaa jembe la, ɲinnu maŋ lafiyaa, bari i maŋ a je, inna lillahi. I ye a loŋ, Ala naata kuwolu sooneyandi. Moo niŋ ŋaniyoo, i be feŋ ke kaŋ ŋaniyoo kono. Noŋ na Ala ka i maakoyi le. I be feŋ ke la tooɲaa kono, Ala ka i maakoyi le. Bari i maŋ a je, Dawda ɲaalu naata. Niŋ ɲinnu maŋ tara nuŋ jee, a si ke noo Dawda faŋo te ɲiŋ kumoolu fo la nuŋ. I maŋ a je. Bari niŋ ɲinnu funtita nuŋ, i maŋ taa nuŋ jee, he, ali be ɲiŋ ne use la nuŋ ka i tiɲaa ko ali dalita la ɲaameŋ. Ko ali be meŋ ke kaŋ ɲaameŋ. Bari ali la wo kafundiŋo meŋ be nootoo la, niŋ ali ye a noo, ali ye i dahaa, Bakso Jateh. Wolu te kuu noo la. Meŋ be mutariŋ Foɲinkoolu bulu, i maŋ a loŋ, taa i ye kisikisiroo ke duuma. Ali si haketu n ye, audiolu siyaata le. Bakso Jateh, ɲiŋ ne be ke la n na last audio ti. Bakso, muna ali la kuwo ye m balafaa? Muna ali tuubi? Ali ye balafaa Gambia diŋolu ye. A fele ali ye fitinoo dundi bankoo kono. Wo maŋ, feŋ wo feŋ maŋ wo saabu ali la baluuɲaa. Atolu ko, ali te tooɲaa faasaa la, ali te tooɲaa fo la, ali be baluu la faniyaa la, ali be baluu la ka moolu teemoolu tiɲaa, ka faniyaa dadaa ka a laa moolu kaŋ, ali te tooɲaa faasaa la, ali be tilimbaliyaa dammaa le faasaa la. So, fitinoo meŋ be bankoo kono, alitolu daa be jee le. Muna hani ali maŋ sila Ala la? Woto ali ye malu moolu la, bari ali maŋ malu moolu la, ali maŋ sila Ala fanaŋ na. Ali la baluuɲaa a balafaa warata le de. Hatolu, niŋ a jarita ali ye, ali ye moolu teemoo tiɲaa puru ali la kuwolu ye sooneyaa. Naafuloo la karoo to baŋ, palaasoo la karoo to, ali ka a ke le. Ali haaɲita Ala la. Bari a baraka te a kuwo kono. Anduŋ niŋ ali maŋ hakiloo tu, a buka labaŋ kuu de. Niŋ i maŋ hakiloo tu, a ka funti i diŋolu faŋo kaŋ. A juubee, bankoo juubee bii. Dindiŋolu bee be bori kaŋ. A maŋ ke sawoo ti ka faa baa kono. Ala maŋ Ala neemari kafari kele la. Bari ɲiŋ bee tilimbaliyaa meŋ be ɲiŋ bankoo kono. Wo doroŋ, atolu moo siifaalu, atolu le ye a tinna ɲiŋ bankoo maŋ taa ɲaato. Atolu le ye a tinna ɲiŋ moolu, naamu joolaalu maŋ i la hakoo soto. Ɲiŋ bee le ye ɲiŋ saabu. Naamu joolaalu maŋ i la hakoo soto, wo le ye ɲiŋ saabu. Niŋ moo wo moo meŋ ka naamoo joo, n na naamoo n ka a dii mennu bulu, i ka a murundi n kaŋ koti Babudu be ɲaameŋ bii, tombi bii Gambia moo te diyaamu la, tombi bii Gambia moo te bori la baakuye. Bari atolu siifaa, atolu le be faariŋ ɲiŋ bankoo kono. Atolu le ye ɲiŋ fitinoo dundi naŋ bankoo kono. Atolu le ye ɲiŋ tooroo bee dundi naŋ bankoo kono. Atolu le ye moolu borindi bankoo kono. Because atolu le ko ali be baluu la faniyaa niŋ faniyaa. A be ke noo la ɲaadii le? Ali fele ali ye bankoo toora. Ali fele moolu be bori kaŋ, moolu be faa kaŋ, dindiŋolu be faa kaŋ ɲiŋ siloo kaŋ, ndeysaan. A maŋ ke sawoo ti. A maŋ ke sawoo ti. Dindiŋolu ka wuli kabiriŋ soomandaa fo tiloo ye boyi. I ye i baamaa je a be bataariŋ, i ye i faamaa je a be bataariŋ, i baamaa je a be luwaasoo kono, i ye i faamaa je a be luwaasoo kono. Kuu maŋ tara taa kaŋ ɲaato, i be muŋ ne ke la? Wala moolu ka wuli, i ka i niyo waafi. Bakso, ɲiŋ bee atolu siifaa le ɲiŋ bee saabu. Ali maŋ feŋ samba naŋ bankoo kono, fitinoo doroŋ, fitinoo doroŋ. Fitinoo doroŋ, fitinoo doroŋ. Atolu maŋ feŋ wo feŋ kanu, ali la selfish interest. Tiɲaaroo be daa wo daa, niŋ ali si a tiɲaaroo ke noo puru atolu la baluwo ye sooneyaa, ali ka a ke le, ali be wo le ke kaŋ. Ɲiŋ te labaŋ na kuu de. Ali tuubi. Ali tuubi. A juubee, Gambia misilime bankoo lem. Niŋ i taata daa wo daa misiroo bi jee le, fata jumoo bi jee le, feŋ de Alkuraani karaŋo. Bari bankoo juubee a be daameŋ, fitinoo meŋ be bankoo kono, hani kaafiri kundaa to, n ka daameŋ to ko kaafiroo, ntolu la jaŋ a ti jee. Ntolu ka taa mintoo le? Maka. Ɲiŋ fitini siifaa be Maka baŋ? I maŋ a je Maka. Tooɲaa sabatita. Tooɲaa le ka kambeŋo wuluu. I maŋ a je bankoo taata, Maka taata ɲaato. I maŋ a je Saudi Arabia taata ɲaato. N ko niŋ i ye a moyi Maka, Saudi Arabia le. N ko Maka be Saudi Arabia le kono. I maŋ a je Kuwait be ɲaameŋ, a be ɲiɲaariŋ. I maŋ a je Dubai be ɲaameŋ, a be ɲiɲaariŋ. I maŋ a je Qatar be ɲaameŋ, a be ɲiɲaariŋ. Muŋ na i ka ɲiŋ fitini siifaa moyi bankoo kono baŋ? Kambeŋo le be bankoo kono. Kambeŋo ka ɲiŋ dammaa le wuluu, bari kambeŋo buka ke noo tooɲaa kooma de. Niŋ i ye kambeŋo je daa wo daa rek, tooɲaa le sabatita la. A koridaa lem, a saatee lem, a bankoo lem. Niŋ i ye ɲaato taa de daa wo daa, meŋ ye a loŋ ko ɲaato taa, meŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto, i si a loŋ ko tooɲaa le sabatita. Wo le be jaŋ Tubaabudu jaŋ. Bari Gambia juubee, atolu be baluu la faniyaa doroŋ ne la. Ali ye fitinoo dundi. Niŋ i ye a je bii, ntolu be siiriŋ jaŋ, ntolu ka bori je ka naa jaŋ. Ɲiŋ ne mu, tooɲaa le sabatita jaŋ, tiliŋo le be jaŋ, kambeŋo le be jaŋ, ɲoo buuɲaa niŋ ɲoo horomoo, bayiri niŋ i ye kambeŋo moyi daa wo daa wo le. Bari wo te ke noo la tooɲaa kooma. Bari ali fele, ali ye tooɲaa faa, ali ye tooɲaa tiyolu batandi Gambia, ali ye misilime kendoolu batandi Gambia, ali be i kelendi kaŋ luŋ wo luŋ, ali be tooɲaa tiyolu kelendi kaŋ luŋ wo luŋ, ali be misilime kendoolu kelendi kaŋ luŋ wo luŋ. Muŋ na atolu ko ali be labaŋ na ɲaadii le? Ali la baluwo ɲiŋ. Niŋ ali maŋ hakiloo tu, ɲiŋ si funti ali diŋolu kaŋ. Ali kana ali la diŋolu batandi. Ali ye bankoo bee le batandi, Bakso Jaiteh. Muŋ na ali tuubi? Ali maŋ lafi bankoo la kambeŋo la. Wo le ye a tinna n niŋ atolu te beŋ na. Ntolu ka baluu tooɲaa la, n ka tooɲaa le faasaŋ, n ka tooɲaa le fo. Atolu ka fani, ali ka baluu faniyaa la, ali ka te faniyaa le fo. Muŋ na m be beŋ na le baŋ? Atolu le ye bankoo ɲiŋ bee dundi porobuleemoo kono. Bii m be bankoo be porobuleemoo. Ɲiŋ baagoo bee atolu le ye a saabu. Ɲiŋ fitinoo bee atolu le ye a saabu. Ɲiŋ ɲoonaŋo bee atolu le ye a saabu. Ɲiŋ konnanteyaa bee atolu le ye a saabu. Hani bii ali maŋ paree ka tuubi. Atolu ye a miira ali la labaŋo be ɲiiɲaa la baŋ? Ali juubee, bankoo bee dunta ɲoo kono. Daa wo daa bee porobuleemoo. Ali taata, ali ye ntolu la Fooɲi bee, ali la ɲiŋ dati politikoo. Ali ye Fooɲi bee tiɲaa. Ɲiŋ fitinoo meŋ be Fooɲi kono, ɲoo moyibaliyaa meŋ be Fooɲi kono, bii atolu lem. Fo atolu ye a miira ntolu be tu la wo kono le baŋ? I maŋ a je, ite buka haaɲi ka taa Badibu, moo buka i too moyi Badibu, moo buka i la nataali je Badibu. Moo buka Fabakary la nataali je Badibu, moo buka Fabakary moyi, sorry, Ɲoomi. Bari ali ye ali tiliŋ Fooɲi la. Ŋa muŋ ne ke ali la? Because of ali ye moolu le soto jee, meŋ ye a loŋ ko ali ka i jooyandi, ali ye i muta joŋolu le ti. Ndeysaan. I ye a loŋ joŋo buka a la ɲaato taa juubee, a nene buka a la ɲaato taa je. Ka i jooyandi, ka i dookundi, ka i fitinandi, ka Fooɲi bee jahase. Because of atolu la interest. Bari kabiriŋ Fooɲi porobuleemoo soto, muŋ na ali ye ali daa ki jee baŋ? Ali maŋ soŋ ka ali daa ki jee. Ali ye deyi tek, moo buka ali moyi jee. Moo buka ali la kibaaroo faŋo moyi. Ali maŋ miira, ali maŋ loŋ ko Fooɲi sotota. Bii le ite be a loŋ na ko Fooɲi sotota. Ŋa meŋ fo lem, ali be joŋolu soto la Fooɲi le. Ali ka meŋ jooyandi, ali ka i dookundi. I ye a loŋ ko joŋo buka a la saama juubee, hani a la diŋo la saama a buka a juubee. Itolu be tara la yaakaaroo doroŋ ne la, a be soona la, a be soona la. I maŋ a je ali ye i fayi. Wolu be siiriŋ Fooɲi kono bii, i niŋ bataa, i niŋ janta, i niŋ jananta, i niŋ ɲaato tante. I buka sene ke, i be siiriŋ, i ko i ka atolu le batu. Atolu fele, ali la baluuɲaa be ɲiiɲaariŋ. Ali be ali la motoolu borindi kaŋ. Ali ye mennu neenee Fooɲi. Ali ye Fooɲi jahase. Fooɲinkoolu fele, doolu bulata. Fooɲi be mantooroo kono. Wolu maŋ naa mantooroo je because atolu le ye i brainwash. Atolu la neeneroo i dunta wo le kono. Ali ye i dundi porobuleemoo kono. Fo i ɲinata i la moolu la, fo i ɲinata i la bataa la, fo i ɲinata i baadiŋolu la bataa, fo i ɲinata i baadiŋolu la. Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi kumoo muŋ ye a loŋ ko kitimi ye wo le fo. Like we always said, nte personally, I think Kitim can be a mentor. Because a ka diyaamu with wisdom, and a la diyaamoo kono a ka paree ka tooɲaa sabatindi jee. Anduŋ bankoo kanoo be a to, ŋa wo suutee jee. Wo kamma la nte m be muŋ fo la Kitim ye tooɲaa, m maŋ a miira ŋa a soto. Niŋ i ye a je ŋa wo fo, parce que n jikita ko tooɲaa mu ye a loŋ ko a ka a fo. Yoo, a ka diyaamu muŋ fanaŋ na kuwo la, wo lem Bakso ti. Bakso is always trying to blackmail people's mind. Muŋ be a tinna la moolu be support ke la Adama Barrow la, for his own personal interest. Barrow ka muŋ dii a la, a ka moolu fintindi, a maŋ moo spare duniyaa, a maŋ a la kunuŋ moo loŋ, a maŋ a la bii moo loŋ, muŋ be ate nafaa la, a ye wo dammaa le loŋ. Wo kamma la, ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a balafaa warata. Because nte, I can attest to this. Once upon a time, n niŋ Kitim ye interview soto le. N naata ŋa a ɲininkaa Bakso la kuwo la. Bari wallahi, a ye n jaabi muŋ na, a ko n ye Bakso mu n kotoo le ti. Nte, anduŋ niŋ n taata Gambia, n ka taa faayaa, horomoo niŋ buuɲaa be n niŋ Bakso teema. A maŋ feŋ fo jee, aniŋ a maŋ paree ka feŋ fo jee, niŋ a maŋ ke kunuŋ muŋ keta i teema, a ye wo seedeyaa n faŋo, a ye a fo nte faŋo le. And then it's on the record because a be interview ɲiŋ ne kono. Yoo, n naata, just a day after that, n naata a moyi doroŋ, Bakso ye kuma tilimbali baa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo Kitim Jaaju ye. I was very surprised. Kiti ye n jaabi muŋ na, aniŋ ŋa a je Bakso naata kumoolu munnu fo. N naata a loŋ ko tooɲaa, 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 Bakso hani a tara hadamadiŋo leŋ, bari a la hadamadiŋyaa maŋ wo ɲoŋ timma ke. Yoo, wo kamma la, a ye nte jaahali baake, but nonetheless, n si kuwo ɲiŋ bula wo ɲaa, n be tenturoo niŋ jayiroo ke la moolu ye a loŋ ko wolu le ka a lamoyi. N be a fo la ali ye fanaŋ ali ye continue ka subscribe Kibaaroo Network. N be ali bee tentu la, moo moo ye i too niŋ kontoŋ kendoo la. N be a fo la ali ye ko ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa Pamane. Thank you for watching Kibaaroo Network.